Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi, salam satu rumpun, salam seduluran salawase. Alhamdulillah, mudah-mudahan dulur-dulur kabeh hari ini diparingi kesehatan, dipermudahkan segala urusannya, dipelancarkan rezekinya, yang sakit cepat sembuh. Amin. Saya juga batuk, Lur. Oke, ini baru nyampe lokasi, Lur. Inilah penampakan rumpun bambu yang ada di sini, Lur ya. Ini penampakan bambu yang meliuk, tapi sudah terpotong sama warga ya, karena mau dibersihkan ini. Dan ini ruas pendek yang meliuk ya, tapi sudah terbakar ini kondisinya. Tetapi ruas pendeknya ini cakep sekali, Lur, kalau nggak terbakar ya. Tapi sayang sekali sudah terbakar. Kenapa ya? Baru nyampe ke sini hawanya tuh batuk ya. Apa karena debu di sini ya? Hawanya emang agak nggak enak, Lur. Dan di sini ini ranting yang sudah terbakar, tumpang sari, Lur. Di sini juga ada warga. Oke, Lur, kita lanjut penelusuran kita. Kita cari yang unik-unik di daerah sini ya. Nggak tahu kenapa ya, langsung batuk-batuk dari sini. Dan di sini juga ada ini. Ini sudah tua, udah kering ini. Ini masih hijau ya bawahnya. Nah ini mirip CPD ya. Nah, ini mirip CPD. Batuk. Dan di sini di bawah ini songgol langit ya. Songgol langit bawah ini ya, batang utama ini sama yang itu juga ranting itu. Nah itu songgol langit ranting. Kalau ini songgol langit batang utama. Oh mantap jos. Kalau ini masih muda, nggak tahu ini ada apa ya di dalam sini ya. Biasanya ini kalau saya penasaran kayak gini, Lur. Dan ini cantik sekali, Lur. Ini, Lur. Kalau dibikin bonsai. Ternyata di sini tuh ada alur jalurnya, Lur. Ya. Di selaputnya sini tuh ada alur jalur sambung rosonya. Ini tapi belum pasti ya, Lur ya. Ya, saya simpan dulu aja di sini. Saya biarkan alam aja yang merawat. Oke, ikuti terus perjalanan saya perburuan bambu unik dimanapun berada, Lur ya. Oke, kita telusuri lagi. Baru nyampe tadi, yaitu langsung disuguhi keunikan bambu songgol langit sama ros pendek tadi ya. Ini banyak yang terbakar di sini. Kita lihat keunikan yang ada di sini lagi, Lur ya. Ini di sebelah jalan ini. Nah ini di sebelah jalan. Oke, kita lihat di seberang jalan ini ada keunikan apa ya? Tapi sayang yang bawahnya ini banyak yang terbakar ya. Terbakar. Dan ternyata di dalam sana itu ada ruas pendek 2 batang pohon ya. Nah itu saling terjepit itu, Lur. Nah ini, Lur, mantap sekali keunikannya di sini, ruas pendek yang terjepit. Oke, karena keunikannya di sini kayak gini,
kita cari keunikan yang lain ya. Oke. Wah, ada warga ya yang melintas di sini. Oke, karena di tempat sini tuh lalu lalang warga, karena di sana kelihatannya itu ada waduk ya. Coba nanti kita ke sana ya. Kita lihat di sana. Oke, ikuti terus kelanjutannya. Kita berburu di area waduk ya. Dan di sini juga ada ini naga satru ini ya. Nah, ini naga satru. Wah, naga satru ya. Mantap ini. Tapi sudah kering ini. Kita tinggalkan aja. Oke, ikuti terus perjalanan Fatbur Hadi Barongan, berburu bambu unik dimanapun berada. Oke, salam satu hobi, salam satu rumpun, salam seduluran, salam asih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.